ТӀаьххьарчу шерашкахь Къилбаседа Кавказехь террор-кхерам хаъал лахбелла, регионехь кегий гӀеранаш бен ца йисина. Иштта ду федералан халкъан гвардин эскарийн урхаллин куьйгалхочо Золотов Виктора дина дӀахьедар. ФСБ, чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин, Росгвардин оперативан балхо шен хенна дӀаюкъу уьш, аьлла Золотовс гӀеранех дерг довзуьйтуш, ша ТАСС агенталле еллачу интервьюхь. Цо бахарехь, 2018-чу шарахь дуьйна Росгварди дуьхьал лаьтта Шемарчу террор-кхерамна, цигахь пайда оьцу цӀахь ӀаӀийначу зеделлачух. Адамийн бакъонаш ларъечу «Мемориал» центро Оьрсийчоьнан Ӏедало арахьарчу агентийн тептар язйина «Мемориал». Амма и статус цо шена тӀе ца оьцу. Политикан тутмакх лору Нохчийчуьрчу оппозицин «Ӏадат» Telegram-каналан модератор лаьттина, стохка гезгмашин баттахь лачкъийна волу Тепсуркаев Салман. Тхан буьззина бух бу вадийначул тӀаьхьа иза Нохчийчу кхачийна, цигахь ницкъаш лаьцна латтийна, адам сий дожочу кепехь хьийзийна аьлла. Оха Тепсуркаев Салман лачкъош, маршонах воккхуш лелла лору Нохчийн Республикан ницкъаллин структураш. Ткъа иза вадор, лач ойла нах лоьцучу кампанин гура дуьжу, боху бакъоларъяран центро шен хаамехь. Бакъоларъярхоша Ӏедална декхаре до Тепсуркаев волу меттиг йовзийта а, иза вадор, цунна тӀехь Ӏазап латтор талла а, цунна дуьхьал зулам динчарна таӀзар дан а. Бутт гергга хьалха хаам баьржира Тепсуркаев вадорах долу гӀуллакх нохчийн талламчаша шайн Краснодарерчу коллегашка дехьаделла хилар довзуьйтуш. Хьалха-Мартанарчу веа вахархочо нахе шайна къинтӀера бовлар дехха, шаьш зуда ялочу барамехь шайн транспортца некъан низам дохорна. Нохчийчоьнан некъан инспекцин урхалло видео яржийна, царна дов деш. Хьалхо социал машанашка видео елира, некъ къовсуш тракторо «Мерседес» машен дӀасатоьттуш. Хилам декъашхой схьа а карийна, таллам дӀабаьхьна билгалдоккху Telegram-каналехь Нохчийчоьнан некъан инспекцин урхаллин куьйгалхочо Черхигов Идриса. Мы установили этих людей.